Ang munisipalidad kang Barbaza ang naghiwat kang Pyesta sa Kabukidan kang nagligad nga Sabado, Agosto 15, sa Sitio Tawog sa Barangay Esparar, Barbaza. Ang dyang Pyesta sa Kabukidan 2009 ang may tema nga Kabukidan Amligan para sa atun mga Kabataan. Nasari-sari nga mga ahensya kag organisasyon ang nagbuylog sa amo nga kahiwatan. Ilakip sa nagbuylog amo ang PNP, ang mga reservist, kag ang Barbaza MPC, kag iban pa nga mga organisasyon sa banwa kang Barbaza. Ang purpose namun kadya is that, una-una gid is that, of course, planting a tree. In fact, for this year, this is the third year wherein nga nagabulig kami gid protektar ka environment through tree planting. Pero this year, ang gin-obra natun, it's not only tree planting but Grow a Tree program. Wherein nga ang participants for this year, it's the first time gid nga wara kami ti kabataan nga gin-tap. But then, of course, in the coming months or days, there will be tree planting activity for the students. But for this time being, we tap the DepEd family, which is, of course, the teachers gid, and then employees of the local government, Barbaza National High School community, St. Anthony's High School, and the non-government organization, just like Barbaza ISA, Reservist, and Barbaza Water District, and the national agencies nga na-belong didya sa munisipalidad kang Barbaza. Because we created this idea not for the sake that to grow a tree program, but at the same time, hitting of several birds in one stone is to really let the people of Barbaza and the rest of the Antiqueños nga maman-an nanda nga we have this kind of area over here in Sitio Tawog. Ang main purpose kang amo nga Pyesta sa Kabukidan ang pagpatigayon kang tree planting activity. Dya sangka tikang sa bahin kang LGU kag sa tanan nga mga Barbazeños nga ipakita ang andang pag-atipan kag pag-amlig sa atun dungang manggad. Para sa Ko Patrol, Rodeline Pardico.